Iya. Kompetisi Liga, di kompetisi Piala Indonesia 2022. Tutup bandara. Tutup bandara, tutup bandara. Masih mantap. Berhasil menjadi juara.